ande nainche. Ee, nachire koragotarera ake. Mbuya mono. Ee. Eh. Endagera nere narosie aya abe enyinge, Eh. narora ndagotarera ndore gose nore. Ai, Ee, ee. Eye neyane. Ee, tiga ngokunore inche bieka. Eh. Nario eyio neyao narora ngosabu rero. Oo. Ee. Gwakorire buya sana. Ee, tebango bono. Mbuyande. Ee. Eh, korora abanto ngocha korosia endagera. Yaya to korosia endagera tindagani. Eh. Omanyete buna ngosigete lakini. Gwasikire? Omonto onsigete ekenyoro eke naye. Eh. Naye. Omonto naye. Naye nsigete. Oroche macha gokorugera. Neye nchanuari. Neye nchanuari. Buna ekiangasi. Nchanuari. Grace ng'angete esabu naki nkong'ea. Togoaka sabu kero onde oo. Eh. Aye lunch botambe, manya aye lunch ngocha ere. Onye breakfast ntakoretere juu breakfast nkonyorwa onde koboka. Supper na lunch neyane. Yaani bono inki kiagera gwakora gwancha gokora igo? Ingwanchete gaki. Yaani ngwanchete manya amanyinga ane aa gwanchete bosa igo manya. Aye rigiya rigo bande muri abanto bagosarisa. Yaya tari gosori bono egosori ngokorere mpaka aye omonto omonene gaki. Omonene. Yaya tingogokorera gosori abana mbare ndakorere gosori lakini sioero. Aye nomonto omonene ntakorere gosori igo, ina ngwanchete bobe naki yabera nakoretera obokima. Naigwe endagera enaki egwansa, timanya kogamba amang'ana ayio aye. Yaya ntota otarari, Enda- chisani inkora- ngogokonya ande mpaka chisani aye. Inkorari kwanza ng'igwe naki egwansa. Eh. Eh, korwa abwo namanya godetermine obwansu bwa endagera, kwamanya godetermine amang'ana ande. Oncha rende. Sawa. Gese konya gwaisabire rero Ah, omonto aisa tinde sawa. esagera igo Tinde nki. sawa, tinde sawa. Kende nkeiyo germs is not available. Na rero korondo nero. Ayi corona teri kobwata bokima bwa aba Africa. Bai gose kwansa. Nendagera ande onsi tingabeka mpaka ecube. Royco cube. Afukado bono nwanchete nakobekera. Afukado nengiya sana nkoria. Eeh nakobekera mpaka ecube. Nabwo aye tiga buna gosugurika obokima mborobu, eh, nabwo. Obokima nabwo. Nabwo, nabwo boyiete mpaka bokabarira. Nabwo ekura. Nabwo. Ebinto biane ebikoba igo. Oche korwa obokima, nabo kera egento bono kere igo nintagotebia bono kwamanyire. Bono namanyire. Eh, aye onye ng'aki kwaigwa korantebie. Sana naigure endagera mbuya, Eh. mbuya mono kwansa ase endagera. Eh, mbu- asante noinche. Aba noo otari kong'akera mbuya mono. Mbuya mono ase endagera, Eh. inche nonya. Gaki igo bono naki ngokora omanyete ngwanchete Aya, sana. aya, kwanza. Eh? Tarari endagera rende. Naende orarie endagera, ase endagera kwaigure. Ndarelax, mara omanya gotebia buya bono. Naende. After nararire endagera, toroche ekiagera omogaso buna ororete yaani omonto Lakini okora- nengiya ere kwanyancha. Eeh, moyo oratimoka kwanza, omogaso okogokea iga. Lakini rende, Ogosoka, ase obweng'e, ebiaguso ase obweng'e, endagera tari nakoretera bosa, nakoretera, eh, nkwe endagera botambe. Bono Kera- ntete ng'iche menye mwao, nakorugera botambe mono, nakiagera nakoretera endagera egwansa igo. Rende ningani. Toigweti? Tingochi gokana. Gaki Onye ee nabo amaene. ngochi koragera iga. Eh. Naye tingochi gokana. Inche nomonto ogokobekera mpaka hoho ching'eni ime. Tingochi gokana. Hoho. Eh. Ngoria ore hoho nabeka aria. Roho nkorinde. Mpaka ecube nokere. Mpaka ecube nokere. Saumu yonsi nabeka ego ekorusia rikuba. Mpaka afukari naro. Ekero emenu nakobangera iga abwo emenu nkenke. Ekero ekwe chinguru. Ediet ekwe chinguru. Eh. Eh. Gaki rende nto Igo bono ng'aki ng'aki kwang'a richibu, esani rende eye toko ngocha koyia amo. Eh. Eh. Oragera rende gogotakuna gondengereti naende twayerera kori omanyete obokima bwa eting'ana obokong'u nabo borakobwate gaki, onsireri naende. Kwaring'ora, obwo nobwa etinga ebituma ebikoro, na obokong'u bokoba. Sawa bono mbuya mono. Sawa aye omogaso omuya mono. Sawa. Tata, ngocha koragera ake, inche bono atini, inche bono atini gokwana kende, nareterwe endagera naragera, chi, amang'ana ayio. I just want.